Amin, Allahumma amin. Sajân bânnya' nyombhâng ka Jatem sanèka. Nè Jatem, ghulâ ghu nyombhângnga ka embu'eng pola bâdâ janda bi' dhibi'. Ca' jerrèng, mon endâ' mayu, nè. Tolès, tolès. 0823. Ngocol-ocol, èko. Ètolès. 0823 32 641 6 4 semua. Telepon aku ya. Pacarku memang dekat. Tiga langkah. Ya, burung, burung, burung. La karo èberri' co'-koncong, la ka gulubuk kakè. Co'-koncong lagu maksudnya. Hah? Masjid, Ka'. Ongghu lagghu' mon acara mantan èberri' dua album beko. Iyâ, mon mantan lagghu'-lagghu'. तेरी चुनरिया दिल ले गई। Mon mantan, bi' lebbi paha mantanan bân engko' èberri' pa album bân kaset apa. Wis, wis. Molè, buh, pon. Orèng kona nèka makè è Bhângkalan, mon abângon masjid, pastè masjid nèka semma' kalabân duwâ' nèka. Mon ta' semma' bân lapangan, pastè semma' bân pamandiyan, bân aèng. Anapa mè' saka'dinto? Ka'dinto carana orèng seppo untuk memancing anak-anak muda, na'-kana' kènè' ma'lè entar ka masjid. Dhâddhi, sampèyan coba, sadhâjâ masjid-masjid rajâ nèka pastè è adâ'na nèka lapangan kabbhi. Semma' bân lapangan. Lon-alon, ro' Bhângkalan, Sampang, Mekkasân, Sumenep nèka lon-alon. Anapa? Lakar sengaja dhimèn èbângon bâgiân po-seppo ka'dinto, hadirin, semma' bân lapangan, otabâ mon ta' semma' bân lapangan, semma' bân kennengnganna pamandiyan. Anapa mè' saka'dinto? Karna mon semma' bân lapangan, nèka mancèng na'-kana' kènè' untuk entar ka masjid. Dhâddhi na'-kana' kènè' kassa' amaèn bal è adâ'na masjid. Amaèn. Akhèrra pandâpa' ka bengkona kassa' aghâr sè lagghu'a ko'. Aghâr dâmma, Cong? Aghâr ka masjid, dâ. Abhâjângnga, abala. Dhâddhi entar ka masjid, jhâ' kala dhi' ghulâ nèka. Nah, alagu ta' ollè acara masjid. Ontong ètemmo èlang aèng ghulâ jhân. Sakalangkong, ma' mello sampèyan. Sakalangkong, ghi. Sakalangkong. Kalangkong, jâgâ'aghi tako' èambâ' molèna ghulâ binè kènè. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi akhèrra na'-kana' nèka ka masjid bân arè. Mokka' kalambhi-kalambhina èsabâ' è masjid, orèng abbal è adâ'na masjid. Molaè ghi' kènè'. Otabâ nyarè tempat pamandiyan, karna mon orèng konè kan maènna mandi kan. Sakejjhâ' mandi, sakejjhâ' mandi na'-kana' nèka. Dhâddhi, entar ka masjid bânnè kèng entar abhâjâng. Tapè entar mandi, kèng kalambhina èbâ' ka masjid. Dhâddhi, dâri roma nèka, dâmma, ka masjid, dâ. Padahal bânnè abhâjâng, mandi, yâ. Dâmma, ka masjid, dâ. Padahal bânnè entar ibadah, entar abbal. Anabi orèng seppo mè' èpancèng sanèka, karna mon la dâri ghi' kènè' biyasa ka masjid, ka masjid, ka masjid, ka masjid, nèka sè èarebbhâghi wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Na'-kana' molaè ghi' kènè' ka'dinto èbiyasa'aghi atèna aghântong dâ' ka masjid Allah Subhanahu. Dhâddhi, kapan towa pan ngèdhing masjid kassa' lo' lèya, ma'lè biyasa entar ka masjid. Sanèka orèng dhimèn. Mandhâr bi' Allah kaulâ bân ajunan èpadhâddhiyâ orèng-orèng sè atè kaulâ bân ajunan aghântong dâ' ka masjidda Allah, sehingga kaulâ bân ajunan ka'dinto èpasalamet è dhunnya, èpasalamet sampè' dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Bahkan hadirin, dhimèn bâdâ sahabaddhâ ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto asmana Abdullah ibnu Ummi Maktum. Abdullah ibnu Ummi Maktum ka'dinto tamaso' muadzin, tokang adânna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bâkto sobbhu. Lambâ', Nabi Muhammad nèka bâkto sobbhu nèka muadzinna duwâ', tokang adânna duwâ'. Sèttong Bilal bin Rabah, nomer dua Abdullah ibnu Ummi Maktum. Kalau yang adzan ini Bilal bin Rabah, "Hayya 'alas shalah," maka sahabat nèka jâgâ bânnè asolat sobbhu, tapè solat tahajjud. Mangkana sampè' bâdâ hadis, hadissa orèng sè apasa, "Idza sami'a ahadakumun nida'a wal ina'u fi yadaihi." Mon sampèyan ngèdhing monyèna adzan, sementara napa bâddhâna dhâ'ârân bâdâ è tanangnga sampèyan, maka ca'èpon Kanjeng Nabi èpakon jhâ' sabâ' sampè' sampèyan nekkanè dhâri dhâ'ârna nèka. Dhâddhi, mon sampèyan asaor, asaor, ketika sampèyan nèka nasè' bâdâ è pèrèng, pèrèngnga la ètegghu', pas ngèdhing monyèna adzan, maka ca'èpon Kanjeng Nabi, ta' osa sabâ', "hatta yaqdi hajatahu minha," maka sampèyan jhâ' sabâ' pèrèng nèka sampè' sè bâdâ è pèrèng nèka èdhâ'âr. Anapa Kanjeng Nabi mè' adhâbu sanèka? Ca'èpon ulama, polana è zamanna Kanjeng Nabi nèka adzanna du kalè. Dhâddhi sè èmaksod adzan nèka bânnè adzan sobbhu, tapè adzan untuk tahajjud. Sehingga èpakon dhâ'âr. Sementara hadis nèka mangkèn pas èghuna'aghi bi' sabâgiyân orèng Islam, tapè bânnè kalompo' kanto. Jhâu nèka, jhâu. Bahwa orèng apasa nèka, mon la nasè' bâdâ è pèrèng, pèrèngnga la ètegghu', ghulâ bân ajunan pas ngompa', ketika ngompa' pas adzan, can kalompo' nèka, maka sè è pèrèng nèka ollè patotok makè la adzan, kèng ta' ollè nambâ polè. Dhâddhi mon sè è pèrèng èpakon patadâ' ta' napa, kèng mon nambâ polè ta' ollè. Èkèr-pèkkèr bi' ghulâ cè' nyamanna hokomma nèka. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan mon noro'a pendapat sè nga' nèka, kapan para' adzanna sobbhu nyarè kacang, bâddhâi ebbak. Lè mon adhâ'âr kacang nèka pas adzan, ollè matadâ' sè è adâ'na, sè penting jhâ' nambâ polè. Insyaallah makè asar pagghun ghu'-ghângghu' kacang. Apa bâdâ? Apa? È Madhurâ bânnya' nèka pemahaman sè kadhi ka'dinto. Tapè, bhunten, dân ghulâ ta' nyala'aghi, karna nèka bâdâ hadis. Bân hadis nèka sohè, dhâddhi noro' hadis nèka. Tapè mon untuk kaulâ bân ajunan memahami hadis ka'dinto, bhunten bânnè saka'dinto. Anapa mè' èpakon patadâ' bi' Ghustè Kanjeng Nabi? Karna adzan è zamanna Kanjeng Nabi nèka bânnè kasorang, tapè kaduwâ. Mon sè adzan partama ka'dinto bânnè solat sobbhu, tapè solat tahajjud. Dhâddhi diihtimalkan ghânèka. Umpama bâdâ aliran pemahaman-pemahaman ngèrèng kadhi ghi' bhuru, sè penting sè èbâddhâ nèka sè èpatadâ' ta' ollè ngala' laèn, ya bhunten, ghulâ ta' nyala'aghi, karna nèka padâ ijtihad, ya torè. Karna nèka bâdâ hadis jhughân, kèng mon kaulâ bân ajunan, bhunten pemahamannya ta' saka'dinto. Jelas? Karna sanèka, Ka', ghulâ bân ajunan nèka umpama ta' padâ è dhâlem hokom, ghulâ bân ajunan, maka ghulâ bân ajunan ka'dinto jhâ' endher nyala'aghi orèng laèn ghâllu. Ghi, selama hukum ka'dinto, hadirin, nèka berkaitan kalabân fikih. Kan è dhâlem kajian usul nèka bâdâ ilmu, bâdâ fikih. Mon ilmu nèka bhârâng sè kalowar dhâri Qur'an, bhârâng sè kalowar dhâri hadis. Nèka ilmu nyamana. Mon bâdâ bhârâng nyèmpang dhâri Qur'an hadis, nèka kafir, Ka', mon ta' endâ', Ka'. Qur'an adhâbuwâghi, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Ca'na Qur'an pasa wajib. Kaulâ bân sampèyan pas ngoca', "Ya, apa kana' jhâ' makè apasa ta' ollè sapè?" Nèka ca'èpon ulama langsung kafir, hadirin. Tahqir. Ngènthèngngaghi, membangkang. Kèng mon hokom nèka mas'ala fikih, hadirin, mas'ala ijtihad, nèka ta' langsung kafir. Conto, orèng lakè' nyèddhing ka orèng binè' mon andi' udu' bhâtal ta' bhâtal? Bhâtal, kan? Bhâtal. Lah, bhâtalla udu' nèka kan melalui proses fikih nèka, melalui proses ijtihad. Aslina lakar ayatta "Au lamastumun nisa." Tapè kan Imam Malik menafsiri "Au lamastum" nèka bânnè nyèddhing, tapè apolonga sarè. Sehingga ajunan è dhâlem bab masalah, "Ya enjâ' ra panyèddhing ka orèng binè' jhâ' lo' bhâtal wudu." Nèka bhunten, karena bâdâ ulama yang berijtihad bahwa nyèddhing ka orèng binè' nèka ta' bhâtal. Sèra sè apendapat? Imam Malik. Jelas, jelas. Justru kaulâ bân sampèyan mon hajji otabâ umroh, lagghu' ketika atawaf, Kodhu noro' pendapatta Imam Malik nèka. Mon ta' noro' pendapatta Imam Malik nèka sampèyan ta' dhâddhi satowaf, jhâ' bhâtal tho wudu. Tanggi. Abu, jhâ' ghulâ towaf, ya Allah. È kanan janda, è kacèr janda. È adâ' janda. Ghun ta' cè' sellang ghulâ mèkkèr, "Ya Allah, ngara ghulâ polana pidato ampo akantha janda, haram èkepè' bi' janda pana towaf ghulâ." Kèng tako' ghulâ, Bu, tako'. Polana è Baitullah nèka nondhu' ghulâ, padahal jhâ' ghulâ bengkong dâ' iyâ. Bâca orèng celleng jâr-ajâr, cè' ghulâ ghân bâbâna pè'-keppèng. Kennèng bâlât ghulâ ca'na ghulâ, ampo akandhâ'ân janda dâpa' ka Baitullah haram, pas èkepè' bi' janda ongghu. Kaulâ nyo'on ter salamet, ya Allah, ter. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Padâ bi' nèka polè, padâ bi' hokomma sapora-sapora, hokomma tamanco'. Tamanco', najis tamanco' nèka kan ngangghuy fikih, ngangghuy ijtihad kan. Sehingga kaulâ bân ajunan, ya ngoca' tamanco' najis teppa', ngoca' tamanco' soccè teppa'. Tapè mon kaulâ bân ajunan sè madhâbbhâ Imam Syafi'i, tanto adhâbu tamanco' nèka najis. Karna ca'èpon Imam Syafi'i, tamanco' nèka al-mustaqdzar, parkara sè èkabâji'i sacara tabi'at, najis. Tamanco' napa'a bhâi Imam Syafi'i nèka najis. Imam Malik, enten, tèngghu hèwanna ghâllu. Mon hèwanna ta' èkennèng kakan, kotorra nèka najis. Kèng mon hèwanna èkennèng kakan, tamanco'ong, padâ. Dhâddhi mon ajâmma tadâ', tellorra ta' mèlo, ya tamanco'ong dhâddhâr. Cè' sabbhâr nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Yèn enten kaulâ bân sampèyan pan onèng èlmo sanèka, kaulâ bân sampèyan ma'lè pateppa' kalakowan nèka. Kaulâ atanya, orèng soko Bârât Tengnga nèka noro' Imam Syafi'i, ta' ènggi? Madhabnya kan madhab Syafi'i, ènggi? Berarti sadhâjâ kotoran nèka najis, ènggi? Kaulâ atanya, sampèyan mon massa' cakalan, èbuwâng taèna cakalan? Kor ca'-jâilan. Ollè, mungkin tèdung ta'. Mon makotor ta' ollè. Mon makotor ta' ollè. Ngangghuy fasilitas masjid kadhi napa? Ollè, kor jhâ' ghibâ kalowar. Ngangghuy emmè ka masjid untuk kepentingan umum, ta' napa. Tatangghâ bâdâ matè, pangangghuy emmè ka masjid. Inna lillah. Bo, panyagu kapatèyan bi' sè tantar dhâggi'. Ca' ghellâ' kakè, Bu. Wah, cè' peddheng lo' teman nemmo orèng ghântheng kakè, ya. Wah, kakak, kakak. Ngangghuy fasilitas masjid, kalau itu mempunyai kepentingan umum, boleh. Sè penting ta' ollè ghibâ kalowar. Jelas? Ngangghuy emmè ka masjid, ollè. Kor èangghuy è ka'anto. Kalau itu mempunyai maslahatul am, maslahat umum, ngangghuy emmè ka masjid, nyèyarraghi orèng matè, ollè, kor angghuy è ka'anto. Kèng mon emmè ka pas èghibâ ka bengkona sampèyan, ghâbây tahlilan, ta' ollè. Jelas, jelas? Ngangghuy lama'ang masjid dâ' remma, bâdâ rèng akabin apa akabin ka masjid, neng è dâlem ngangghuy lama'ang masjid. Ta' napa kor angghuy è dâlem masjid. Kèng mon lama'ang masjid èghibâ ka compo'na sampèyan nèka ngèco' nyamana. Mungkin èghibâ kalowar ta' ollè. Jelas, jelas? Paham, ghi? Bapak Ibu hadirin, kenapa kok demikian istimewa masjid nèka? Mangkana kaulâ bân ajunan, mon sampè' rok-ngèrok ka masjid nèka, rok-ngèrok ka pembangunan masjid, ka'dinto èjhânjhi'in sareng Allah roma è sowarghâ. Mangkana sampè' bâdâ dhâbuwân, "Man bana masjidan banallahu lahu baitan fil jannah." Pasèra orèng sè abângon masjid, maka orèng nèka èbângonnaghi roma bi' Allah è sowarghâ. Sè èkoca' abângon masjid iku bânnè paè kadhibi'i, Ka', nyombhâng semmèn nèka bâna masjidan. Nyombhâng kabâ' nèka bâna masjidan. Pengurus masjid èbângona, pas memberikan pengumuman. Sampèyan pas adaftar. Bilâ bângonna masjid? Minggu dâteng. Ko' nyombhângnga kabâ', Lè'? Bârâmpa trek, Ka'? Sèttong rè-karè è roma ta' èabi'. Iyâ, lo' apa-apa, tèmbhâng lo' nyombhâng sakalè, Bu. Nyombhâng nèka lo' kodhu bânnya', sè penting ta' dhiddhi'. Iyâ, mon cè' dhiddhi' kan sara ghâllu, apa nyoba ka bâ'na ngèttong nè. Iyâ, kèng tèmbhâng ta' sama sakalè, iyâ, lo' napa la. Tapè sanèka, Ka'. Pembangunan Masjid Al-Imarah nèka bâdâ duwâ'. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Innama ya'muru masajidallah," angèng pastèna orèng-orèng sè abângon masjid Allah. Al-Imarah, pembangunan masjid nèka ca'èpon ulama bâdâ duwâ'. Bâdâ imaratu hissan, bâdâ pembangunan masjid secara fisik, nyombhâng kabâ', nyombhâng semmèn, nyombhâng bâto, nyombhâng lako, nyombhâng rembughân, kor jhâ' nyombhâng manglo. Kan bâdâ terkadang. Lako ta' noro', kabâ' ta' aberri', ngarèna ta' noro', lakona orèng sala kabbhi. Bâdâ, bâdâ. Mè' bânnya' è kanto. Kaulâ mènta èttong, Ka', bâdâ Ishak marèn. Bi' ko' kan lè kabâlâ, ajo bâtes jhughân dinna', jhughân kodhuna dâ' iyâ, jhughân. Masè dinna' ro padâ iyâ, ro. Lha, arè sapa sè Bâdâ tokang sanèka bâdâ, biyan. Tapè sè bânnya' è Bhângkalan. Mon è kanto jhung sara'an. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang dimaksud membangun masjid itu ada dua. Satu, al-imaratu hissan, nyombhâng sampè' ghântheng nèka. Nèka miliaran kan, abi'. Ajunan sè nyombhâng sampè' masjid ghântheng. Nèka imarah hissan nyamana. Ada, napa? Imarah ma'nan. Bâdâ al-imaratu, bâdâ al-imaratu hissan. Napa hissan? Pembangunan secara fisik. Bâdâ al-imaratu ma'nan, pembangunan secara makna. Napa pembangunan secara makna nèka? Enten ta' nolongè alako. Enten ta' nyombhâng. Enten ta' nolongè ngarèna, kèng saamponna masjid dhâddhi, wah, abhâjâng lèma bâkto kanto ta' bu-ambu, aberjamaah, asapowan, saamponna dhâddhi. Maka sampèyan sè rok-ngèrok dâ' ka masjid, baik rok-ngèrok kalabân pembangunan atau berkaitan kalabân ngodhi'aghi masjid, èbâdâ'aghi ibâdâ, ngajhi sampèyan, bhâjâng, aberjamaah, maka nèka tamaso' èkoca' abângon, tapè al-imaratu ma'nan. Lha, wâ'-duwâ'ân nèka, orèng sè abângon masjid nèka, lha, sè nyombhâng ka masjid bân sè dhi'-ngodhi'i masjid nèka padâ èsadhiyâi tempat è sowarghâna Allah bingkèngan. Èghâbâyyaghi roma è sowarghâna Allah bingkèngan. Amin. Napa artèna èghâbâyyaghi roma kowa? Orèng nèka mon bi' Allah la èghâbâyyaghi roma è sowarghâ, ta' kèra burung pastè maso', arapa ma' pastè maso' sowarghâ? Karna è sowarghâ nèka tadâ' roma ngarong. Napa roma ngarong è kanto? Roma adâ' orèng kassa napa nyamana? Ngarong, ghi. Roma kosong. Ca'na rèng Bhângkalan roma ngarong. Roma kosong, ghi. È sowarghâ nèka tadâ' roma kosong, bâdâ essèna kabbhi. Dhâddhi, mon orèng abângon masjid bi' Allah èghâbâyyaghi roma è sowarghâ, maka orèng sè rok-ngèrok ka masjid nèka bhâkal maso' sowarghâ. Ma' bhâkal maso' sowarghâ? Karna è sowarghâ ampon èghâbâyyaghi roma. Karna è sowarghâ nèka tadâ' roma kosong, bâdâ penghunina. Dhâddhi, mon romana la dhâddhi, orèngnga pagghun maso'. Amin, ko, Ka'. Molè bhâi, mayu. Apa jhâ' kaulâ bâghellâ', Bu? Kaulâ lakar la ta' langkong, ta' langkong ghi, kaulâ kol 8 istiwa nyo'ona kalowar karna dân kaulâ ghi' ngallèya. Dân kaulâ maghrib dâpa'. Siap, bâ'na maghrib. Kaulâ marè bhâjâng maghrib è lowar, maso' ka kanto ghellâ'. Alhamdulillah, adâ' orèng sakalè. Wahahahai. Tinggal dhi'-èdhâng, ta' ghi, Ka'? Sè pentèng la padâ tekka hajhât, ta' parlo bânnya', ta' parlo lanjhâng, sè pentèng maso'. Maso' arèya. Sè èpadâpa' maso' ka pèkkèranna sampèyan, mandhâr dhâddhi tambâna kamanfaatan. Amin. Amin. Allahumma. Hadirin, è zamanna Kanjeng Nabi nèka bâdâ sèttong orèng binè' nyamana Ummu Mahjan. Ummu Mahjan nèka ka masjid malolo. Entar abhâjâng, entar arèngkessen, asapowan. Binè' Ummu Mahjan nèka. Qila hiya Ummu Alqamah. Bâdâ sè ngoca'aghi Ummu Mahjan nèka rèng seppona Alqamah. Ka masjid bân arè. Asapowan, bâdâ bhârâng rempa', èpamanjheng, bâdâ bhârâng ta' sèpa', èparapa', bâdâ bhârâng kotor, èrèngkessè, asapowan bân arè. Sèttong bâkto, Nabi Muhammad asolat tamaso' ka masjid, ètengalè bi' Nabi Muhammad, Ummu Mahjan nèka ta' èpangghi. Karna ta' èpangghi, Kanjeng Nabi pas mator dâ' ka sahabat, "Aina Ummu Mahjan?" Dâ' emma Ummu Mahjan mè' tadâ'? Èjâwâb bi' sahabat, "Qad matat ya Rasulullah." Ummu Mahjan ampon sèdhâ, Kanjeng Nabi. Kala' tadâ' mangkèn ampon sèdhâ. Faghadaba ghadban syadida. Kanjeng Nabi nèka pas duka kalabân duka sè cè' sangetta. Èpakowa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Lima lam tukhbiruni?" Arapa kakè mè' ta' aberri' tao ka engko' mon Ummu Mahjan matè? Ma' sampè' satèya, mè' ta' èkabâlâ ketika pamatèna. Jhâ' sakènga èkabâlâ tempona pamatèna, sèngko' entara abhâjângngaghina, "Fa inna sholati syafa'a laha yaumal qiyamah." Karna tang bhâjâng jiyâ mon engko' abhâjângngaghi ka Ummu Mahjan, pastè Ummu Mahjan ètolongè bi' Allah neng arè kèyamat. Fadzahaba bihim ila qabriha. Maka Nabi Muhammad nèka pas ngajhâk sahabat entar ka kobhurrâ Ummu Mahjan. È dimma kobhurrâ? Ater engko', ater maju kobhurrâ dimma? Èterraghi bi' sahabat Kanjeng Nabi dâ' ka kobhurrâ Ummu Mahjan. Saamponna dâpa' ka kobhurrâ Kanjeng Nabi asolattaghi kalabân solat ghaib. Salastarèna ka'dinto Kanjeng Nabi ka'dinto pas seakan-akan muhadatsah. È dâlem riwayat nèka, seakan-akan abu-dhâbu, padahal è adâ'na Kanjeng Nabi nèka tadâ' orèng. Saamponna palèman, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto pas adhâbu dâ' ka sahabat, Ummu Mahjan ka'dinto dakhalatil jannah, Ummu Mahjan ka'dinto maso' sowarghâ, èpasalamet bi' Allah ghârâ-ghârâ ampo abersiyan, ghârâ-ghârâ ampo long-nolongè dâ' ka masjid, ampo pa'-marapa'è masjid, ampo pa'-masèpa'è masjid, entar asapowan, entar arèngkessan ka masjid. Sareng Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ènyata'aghi salamet ghârâ-ghârâ long-nolongè ka masjid, abersiyan ka masjid. Pasèra Ummu Mahjan ènyata'aghi maso' sowarghâ sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka lambâ' enga' ka dhâbuna Kè Sattar. Kè Sattar lambâ', Allahu yarham. Kè Sattar adhâbu sanèka mon apidato, "Torè pasemma' ka masjid, pasemma' ka masjid, torè pasemma'." Dinah makè ta' abhâjânga kor semma', pola po'-capo' èkarempa'è lèkaè. Nèka dhâbuna Kè Sattar lambâ'. Artèna, kaulâ bân ajunan pola kèng ta' bisa abhâjâng, iyâ jhâ' jhâu-jhâu ka masjid. Nolongè. Nolongè bânnè nolong. Dhâbuna Kè Musleh Adnan ka sè bâdâ nolongè, bâdâ nolong. Mon nolongè nèka alako, asapowan, arèngkessan nèka nolongè. Mon nolong, kothak amal èghibâ molè. Nèka nolong nyamana. Sampè' lambâ', hadirin, sampè' lambâ'. Coba perhatikan. Orèng kona dhimèn nèka mon abângon masjid, pastè èbângon è antarana duwâ' kennengngan. Mon ta' semma' bân lapangan, pastè semma' bân aèng biyasana. Ghuru ghellâ' ècarètaè bahwa bagaimana dulu itu sesepuh pembangun pertama. Sèra dhimèn sè abângon? Pak Minti, sè abângon sè long-molong kaju sè èkowa. Sè koca' nyarè semma' somor sè ogi. Nèka somor napa pamandiyan è bâbâ nèka? Somor aèng. Pamandiyan, ghi. Jhâ' kal-ngakalè dhusa, Bu. Empèyan mon masa' jhuko' bhândheng èbuwâng ta' èna bhândheng rowa? Ta' èbuwâng, jhâ' ngoca' èbuwâng. Mon sampèyan noro' pendapatta Imam Syafi'i, maka najjhis kabbhi rowa. Ko' cakalan ta' èbuwâng taèna, ko' bhândheng ta' èbuwâng taèna, èghuring ka bâjân. Bâjâna najjhis, noro' najjhis. Èangka' jhuko'na, bâjâna èsèlènè aèng masa' sarimi, sarimina najjhis. Èghibâ ka langghâr, akowa kabbhi, adâ' salangghâr dâ-ladâ najjhis kabbhi. Kakan najjhis, dâ. Ontong, As-Syafi'iyah. Ulama-ulama di kalangan madhab Syafi'i, As-Syafi'iyah, nèka bâdâ sè noro' pendapatta Imam Malik. Salah satunya Imam Ibnu Hajar, Ibnu Jarir, Ustukhri, Ibnu Hazm, Imam Khuzaimah. Nèka noro' pendapatta Imam Malik, ta' noro' pendapatta Imam Syafi'i di lem bab masalah kotoran. Ibnu Hajar nèka noro' pendapatta Imam Malik bahwa setiap kotorna hewan sè èkennèng dhâ'âr nèka, dhâddhi sampèyan nèka è dhâlem bab mas'ala aghuring cakalan bân jhuko' bhândheng ta' noro' Imam Syafi'i, tapè noro' Syafi'iyah, ulama-ulama di kalangan Imam Syafi'i. Mon Syafi'i dhibi' nèka pagghun najjhis. Kèng è bâbâna Imam Syafi'i nèka bâdâ sè adhâbuwâghi soccè noro' pendapatta Imam Malik. Iyâ, mon ko' bhândheng kennèng buwâng jâ-kajâ. Iyâ, mon ko' cakalan kennèng buwâng jâ-kajâ. Mon jhuko' kèndhuy èbuwângnga dâ' remma, Bi'? Jhâ' ko' kèndhuy sè nyaman juwânna. Èpaè' dhi'-dhiddhi' rowa. Wah. Ontong, ontong bâdâ ulama sè nyoccèyaghi. Dhâddhi dhâri sè èkennèng dhâ'âr, nèka sampèyan ngobângè ko' tellor. Ko' tellor nèka kan lo' bersè kabbhi, Bu. Èngghi, kan? Kan terkadang bâdâ èkolè'è rè-karèna tamanco' rowa. Bâdâ, kan? Sampèyan ghâr-aghâr ta' èbâcco ghâllu, ro-moro èceplok ka bâjân, pan èceplok bân sendok cettes, ra'-pèra'na ngalto', pas cettes ra'-pèra'na pas tamanco' noro' kèya. Bingung, dâ' remma rèya èbuwâng ta' èbuwâng. La jhâ' pot-rèpot ngala' sendok la pas ghâllu, Ibu. Wah, ajiyâ mon èbâdâi jhâ', Ka', jhâ', Ka'. Sè pentèng jhâ' patao ka lakèna tako' èthok-thok sampèyan. Apa, Lè', mè' bâdâ paè' cèna-cèna ngar-langar, Lè'? Pa-apa, palèng ghellâ' katombhâr jhughâ ghâr kanè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi pembangunan masjid bâdâ bârâmpa? Bâdâ duwâ'. Sèttong pembangunan hissan, Pak, secara bentuk bhâdhân nèka lho. Sè nomer duwâ' pembangunan secara ma'nan. Karena secara fisik ampon terbangun, torè hadirin. Ke depan, kaulâ bân ajunan jâgâ masjid nèka kalabân bil imarati ma'nan, jâgâ kalabân ibadah. Termasuk mangkèn nèka, imaratu ma'nan nèka. Masjid èbâdâ'aghi acara, èbâdâ'aghi santunan anak yatim, èbâdâ'aghi pangajiân. Nèka al imaratu ma'nan. Maka mangkèn sè terlibat kabbhi nèka, insyaallah budiyân apolong bân Masjid Taqwallah dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin. Dan kaulâ kèng ngamponga, dan kaulâ kèng noro'a, akatènga ka sampèyan. Sè ngajhâk kettè', Ka'. Sampèyan èghibâ bi' masjid, kaulâ noro'a sampèyan. Karena kaulâ mangkèn ro'-noro' kèya ka kanto nèka. Ngghi? Dhâddhi, mangkèn masjid tasakkuran, masjid salameddhân. Salameddhân masjid nèka bânnè masjid sè ènyo'onnaghi salamet. Karena dan kaulâ sampè' mangkèn omor 35, ghi' ta' toman ngèdhing bhertha bâdâ masjid maso' naraka, hadirin. Napa salameddhân masjid? Bânnè masjid sè ènyo'onnaghi salamet, tapè sadhâjâ masarakat Sokobâna Tengnga sè ènyo'onnaghi salamet, mandhâr salameddhâ budiyân èghibâ'â bi' masjid. Mangkana, acara mangkèn nèka sukses, acara mangkèn nèka berhasil, ta' èokor dhâri malem mangkèn nèka. Sukses kana' ta' ojhân makè dâ' terop, alhamdulillah. Ompama, sukses kana' sè hadir rammè, sukses kèyaè rabu kabbhi. Bhunten, suksessa acara salameddhân masjid mangkèn ta' èokor dhâri rammèna sè hadir, ta' èokor dhâri terrangnga ojhân, ta' èokor dhâri bânnya'na para ghuru sè rabu. Suksessa acara mangkèn tergantung lagghu' kaulâ bân sampèyan samarèna acara. Mon ka masjid, sajân semangat. Berjemaah, sajân sregep. Acara mangkèn nèka sukses. Kèng mon pagghun soro entar, pagghun ta' entar, sobbhu nèng kaduwâ, pagghun kaduwâ, maghrib 15, pagghun 15, berarti acara nèka tadâ' buwâ sè lanjhâng karo kèng mangkèn dusana èsapora, kèng mandhâr bâdâ'â buwâna. Ya, makè akopa' mon pagghun ta' entar parcoma ghi. Dina ta' osa akopa' kor entar. Dhâddhi nèka. Tapè insyaallah jhâ' mangkèn bânga' nèka, insyaallah lagghu' nèka rammè, Ka'. Rammè. Insyaallah, insyaallah jhâ' kobâtèr. Èngghi. Enjâ' bâdâ bân carèta, tolong, Ka', bâdâ carèta, Ka'. Ya Allah, ka masjid nèka sobbhu. Ghu ta' kasorang sè entar, sala towa. Adâ' orèng nèka sè adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Marè adzan pagghun tadâ' orèng adhikkèran, Mbah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Lè-tolèyan, Mbah. Pora la. Kemma kadâ' tadâ' entar. Polana tadâ' entar, Mbah, pas akomat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Sapa cerrèng, yâ? Saghellâ' dâ' iyâ metto kemmè kakè dâggi'. Pora la. Hadirin, hadir. Sènga' rembi kakè. Polana tadâ' orèng akhèrra, Pak. Abhâjâng. Nèng èpaimaman, ngimami dhibi', sè ama'mum jâng-bhâjânganna. Abhâjâng dhibi', dhikkèran dhibi', akomat dhibi', ngimami dhibi', ama'mum dhibi'. Èkadhibi'i. Marè bhâjâng sobbhu, ngajhi, Mbah. Walladzina idza fa'alu. Yâ kan lagu konèr, Ka'. Soro. Talangkong nèka pamolè kadâ' nèka. Oh, pernah ta' acara nè. Talangkong saporana ta' tao ghellâ'. Yâ, tako' nèka bhâi kala' macem la nèngalè tok. Macem la ka penyegar cap kaki tiga. Nèka ombela'an di atas, Ki. Allah, kala ongghu, ya. Bahaya nèka, ta' langkong jâ'. Bahaya bhunten, Ki, lo' anu, lo' patè kerrèng di kanten. Sabbhâr nèka. Marè ngajhi mbah nèka ghu ta' pas ngantok, ghu ta' tengngedhâ masjid, Ka'. Ngèdhing pokol 10. Kol 10 ngèdhing mbah ghu ta' kabun bârâ'eng masjid. Ngodhi'i mik ghu ta' adzan polè. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aduh, ya Allah. Ghu ta' rèng Palongan pas entar kabbhi. Sapa ghilâ, jâ? Sapa adzan ka mik jâ kol 10? Abbhu sè noku ètotop entar ka masjid. Sè ngarè' ètorot entar ka masjid. Sè abâ-kombâ èentar ka masjid. Sapa ghilâ, jâ? Sapa ta' bârâs, jâ? Ta' bârâs ta' kèjhâ, jâ' dengan kol 10 adzan, mella' tèghur apa kol bârâmpa? Mbah, jawabanna ghâmpang. Sè ghilâ jâ sapa, Jo? Kakè jâ ta' bârâs. Jâ' dengan kol 10 pas adzan ka mik. Tèghur orèng dâgâ entar kabbhi, sè entar ka kakè dâ' enna' jâ. Marghâna ta' bârâs jâ. Cong, ghâllu. Ko' adzan Isya kakè lo' dâ' enna', Cong.